Pak, perkenalkan saya Perawat Jagat Sukma. Saya bertugas pada siang hari ini dari jam 12 sampai jam 5. Nama Bapak siapa ya? Oh, saya coba cek langit dulu ya. Oh iya benar Bapak. Di sini saya akan melakukan fisioterapi dada dan batuk efektif. Apakah Bapak bersedia? Saya memakan waktu sekitar 1 sampai 5 menit. Saya permisi dulu mau cuci tangan dan pakai sarung tangan ya Pak. Tangan ya Pak. Pertama-tama saya akan cek dulu ya. Permisi. Bisa duduk sebentar. Yuk kita mulai. 1, 2, 3 tarik nafas. 1, 2, 3 hembuskan. 1, 2, 3 tarik nafas. 1, 2, 3 hembuskan. Apakah Bapak ingin batuk? Sekarang Bapak bisa tidur lagi. Bisa tunggu sebentar. Saya tinggikan dulu ya ini ya. Boleh Pak. Selesai Pak, bisa tiduran lagi. Apakah Bapak ingin batuk? Sudah selesai Bapak fisioterapi dada dan batuk efektifnya. Saya sekarang akan pergi dulu ke ruangan yang lain. Kalau Bapak ada kendala silakan pencet tombol yang ada di samping Bapak. Ntar saya kesini lagi sekitar jam 2-an. Terima kasih Bapak. Yuk.